Цӕгат Ирыстоны дарддӕр архайынц Бехъаны цад ныссыгъдӕг кӕныныл. Ныридӕгӕн фесты цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Дарддӕр специалисттӕ пайда кӕндзысты дондзӕуӕн техникӕйӕ. Бехъан нымад у ӕрдзы регионалон цыртдзӕвӕныл. Куыд архайынц йӕ сыгъдӕгдзинадыл ӕмӕ фидауцыл ныртӕккӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Донуат ссыгъдӕг кодтой хъӕдырмӕг ӕмӕ быронӕй, ныр специалистты бон у цады бын райдайын сыгъдӕг кӕнын. Бехъан нымад у ӕрдзы регионалон цыртдзӕвӕныл, уый тыххӕй та ӕнӕмӕнг хъӕуы йӕ сыгъдӕгдзинад ӕмӕ фидауцыл бакусын. Йӕ бахъахъхъӕныны проект ӕххӕст кӕндзысты 2012 азы онг. Куыстыты фӕстӕ цадӕн ӕнусты рдӕгмӕ тас ницӕмӕй уыдзӕн. Мы начали здесь работать 18 января и уже полностью очистили береговую линию от камыша и мелколесья. Сейчас мы здесь занимаемся вот на этом участке, где мы находимся, разворачиваем площадку. Она будет длиной 425 метров под геотубы. Геотубы – это одна из составляющих частей этого проекта. Это проект здесь в республике никогда не применялся еще. И ближе к концу этого месяца мы планируем сюда, здесь установить земснаряд, который будет непосредственно проводить вот эту работу по очистке дна озера. Бехъаны цады ӕрбынат Ӕрыдоны районы Бехъаны хъӕуы хуссарварс Терчы былгӕрӕтты. Равзӕрд ивгъуыд ӕнусы фӕндзайӕм аз Бехъаны гидроэлектростанцӕ куы амадтой, уӕд. Рӕстӕг цыд ӕмӕ ма дзы фӕзынд сакъадӕхтӕ ӕмӕ мал. Уый та ӕвзӕрырдӕм фӕбӕрӕг цады уавӕрыл. Жители вот села, что здесь глубина была еще лет 10 назад, может, чуть больше, до 10 метров. А сейчас самое глубокое место здесь, вот возле этих деревьев, 5 метров. Здесь есть такие места, вот вы рыбаков видите, метр, полтора глубина озера. Для рыбы это очень вредно. Сыгъдӕг кӕныны куыстытӕ цӕудзысты национ проект «Экология», зӕгъгӕ, фӕлгӕты. Федералон бюджетӕй ацы аз уыцы хъуыддагӕн рахай кӕндзысты 100 милуан сомӕй фылдӕр. Фидӕны Бехъаны цадӕн фӕзындзӕн ног цард. Пелиты Сабина, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.